Lero pa Nyasa VoiceBox tafunatibweretsereni zimene analankhula gulu lina la amayi pamene olemekezeka Mayi Joyce Banda amakapereka ma nomination papers ku Bingu International Conference Center mu mzinda wa Lilongwe. Ndi kumeneko Catherine Maulidi komanso Brian Banda anacheza ndi azimayi amenewa kumafunsa kuti nchifukwa chani akusapota olemekezeka Mayi Joyce Banda. Ndi amene iwenewa amapereka ndithu zifukwa zawo wina aliyense zimene akuona kuti ayi a Joyce Banda ndi chipani chawo cha PP awathandiza. Tiyeni limodzi kuti tiyamvetse azimayi amenewa ndi pakamaliza timati mutuze maganizo anu in the comment section below. Pano pa Nyasa VoiceBox. Anatipatsa masainzi. The signs will be there. Anatipatsa masainzi kuti akubwera ndakuti tione kuti kodi ale. There is also heavy action mawa pa. Naini koloni. Mawa tupavuta. Mawa APA mwakali. Chifukwa Brian ndikambe zambiri ngati. Chifukwa anthu kunjako akhalako kamba zambirimbiri ma social media kodi EPM ali kuti EPM sakuoneka kodi ichi kuchitika ndi chani ndiye mawa ngati EPM abwere malo ano kuvuta ndi abwera obviously EPM abwera and obviously kuzavuta sikuzakhalanso ndithu BICC yomwe timayidziwa pazavuta pamalo ano chifukwa olowaona momwe adutsa Mayi Joyce Banda akungoona zipata zimene zanasiya kampata apo kuti anthu azilowera mkati koma anthu akankha uko alowera uko akankha uko alowera kumeneko nde pabwera khwimbi ndithu la anthu ochuluka kwaperekeza awiri amenewa koma ndimakamba nkhani yonena kuti leloli si nkhani yoti yachita kutipatsa kuti tadzidzimuka anatipatsa masainzi kuti atha kubwera ndo akuti tiona mawa pano kuti kodi apita munthalika atipanga shoko ngati momwe anatipangira 2019 pajaso tunawo nde amakonda zozidzimutsa kuti ati zidzimutsaso kuti azamutengera munthu pa roundabout yake iti kapena achokanaye ku nyumba ngati momwe achokera Banda tiona mawa ndi mmene tikuchitira pano pa BICC pabwera anthu osiyanasiyana kuphatikiza azimayi awa. Amayi mwachokera ku Ine ndachokera ku Mchinji. Mwachokera ku Mchinji? Yeah. Mwamva kuti chikuchitika nchani pano? Ndamva zoti kuli amayi afuna kukapereka manifesto yawo ndetu defendable kuti tizasangalale nawo komanso tikavotere. Chifukwa tazunzika nthawi yayitali tione ulamuliro wina. Inu ndi APP? Ine ndine wa PP kwambiri ndipo ndimayinyadira ndimayikonda kwambiri. Mukavotera Joyce? Ndikavotera Mayi Joyce Banda. Chabwino. Ndithu. Amayi mwachokera ku? Achokera ku Mchinji. Mwachokera ku Mchinji? Mwamva kuti chikuchitika nchani? Zochitika zosangalatsa talandira Mayi Joyce Banda. Ine ndithu ndine wa amayi wa Joyce Banda moti voti yanga nokapatsa amayi. Voti yanu mukapatsa amayi? Amayi. Chifukwa chani mukapatsa amayi? Tufutiri sinthe tioneko zina. Mufuna muone zina? Bwanji kwa bwanji kudziko? Hayi kulibogwa zinthu koma kwa bwanji kudziko kwa amayi? kubogwa zina koma tulionetsa kuti kodi fetereze ligula morani. Nkhani yakula kumudzi kumfetereza? Inde kuti kunchinjiko? kulikonse kunchinjiko khakokha ayi koma maboma onse koma ine ndine wa kunchinji tiye mavwere. Tiye mavwere? Ndiye mufuna mutsatira nkhani ya fetereza? Kuti tikaguleko mwina wotsika kwa mtengo. Tidayenda bwanji kujeni ulimo chaka chino kumene? Wovutira. Wovutira? Munalibolandira fetereza? Fetereza ole? Tidayibolandira. Tidalibolandira? Tidalandira olandira wa ijeni wa amene sidi chani. Koma tinagula mavutirira. Ndithu. Ndikukhanga kuti nkatimu mutipatsa saini ngati ziyambe. Amayi mwachokera kuti? Ine ndachokera ndine Bertha Semu ndachokera ku Mchinji ineyo. Ku Mchinji? Mwamva kuti chikuchitika nchani pa? Ine ndamva zonena kuti kuli udzatula makalata ya amayi tifuna amayi omwewo basi. Chifukwa chani amayi omwewo? Amayi omwewo amene tikangoyima mimba si mmene timakatamukira ku chipatala. Ndalama. Amatilandiritsa ndalama. Amayi Joyce Banda? Amayi Joyce Banda amene wawa. Adafika pori wawa nda apapa ilo kukhwera chirungu chaka ku Mchinji kumeneko. Uchita chirungu? Chirungu ndithu. Tathokoza kwambiri. Ena mwa anthu amene amayi mwachokera kuti? Kuona ngati simunachene bwanji uje? Ndilibe. Bwanji? Ayi basi nthawi imene ndipapanga nkuti ndili kuchipatala ndi mwana. Koma naona kuti amayiwa ndipita bwalo ndibe ndi uniform. Fadi simunachene? Nkhotakota. Mwachokera nkhotakota? Kwa Malenga chazi. Fumu chimbuto. Auti bwanji anthu kumeneko kwa Malenga? Ndithu akufuna amayiwa. Chifukwa cha ntchito zawo. Chifukwa kuchipatala timalandire wabwino kwa basi. Uchembere wabwino. Amayi Joyce Banda? Amayi Joyce Banda. Amausamalani? Kwambiri. Njimanda bwera boze ndebe ndandigube. Chabwino. Ndithu baba. Tathokoza.
tikuperekeni I don't know tisanamalize kafe a few words Zeka hapa mpando wa Malawi Legal Commission Justice Anabe Ontali Manja ma commissioners kuchokera ku Malawi Legal Commission make chief